Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Media Group or member an, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhtaram bái, bála asó buli acá gorí, ar bála asó buli dua gorí. Yar baade yián tú ekkán elan nama hoilé hoó, siŋ kaza hoilé hoó, siñçí hoilé hoó, jinis yián de asé Butidongor elakar zennúa Neijasongor, Nakakar gáñthi asé 8 nomboror. Íbar torfóttu elan nama yián nelaiyóre de asé ki hoódde eçé headline maze likké dé. Butidongor Nakaka 8 nomboror zibá gáñthi asé, íbar torfóttu 3 din fán de asé ítara gura gura hátiyar loi, hátiyar ókkol loiyóre de asé lejong goríbo. Lejong mani training ókkol loibo, lejong ókkol goríbo, exercise ókkol goríbo. De hétolla goríyóre edin e gáñthir de asé atera hom maze fara asé, 30 cán foijjonto fara bóle, Butidongor elakar. E Nakaka 8 nombor gáñthir zibá atera hom maze 30 cán foijjonto fara asé, e fara hín maze aza bon gorí diyé. En hoiyóre headline maze likké. Yián zehetu lekédde 11 tarík, 11 tarík, 10 mas, 2022. Aijjar tarík eriya. Zehetu lekédde Butidongor elakar 8 nombor Neijasongor gáñthi Nakaka hoódde, Nakaka 8 nomboror torfóttu aijja, mani aijja beinna loti eriya. Aijja beinna loti 3 din fán gura gura hátiyar ókkol loiyóre de asé ítara lejong ókkol goríbo, de hétolla goríyóre atera for ate hañsé 30 cán foijjonto farare de asé ítara aza bon gorí diyé, nela gola bon gorí diyé, buli ere hóboror zoriya zana giyé hoór. Yar baade nizottú lekédde hé maramari lejong goríbo de híba, ítara training híba loibo de, goríbo de, híba aijja Oktoboror 11 tarík óite cúru goríyóre 13 tarík foijjonto. Aijja tarík uddá loiya. Aijja 11 tarík óite cúru gorí, muúmikká 13 tarík foijjonto 3 din fán de asé ítara maramari híba goríbo. Thaim óiye de beinna 6 baze óite házinna 6 baze fán de asé ítara maramari híba goríbo buli ere zana giyé. Thaim hottún óiye de beinna 6 baze óite házinna 6 baze fán gura gura hátiyar ókkol loiyóre ítara lejong ókkol goríbo, military ye, Neijasonge, hétolla buli 30 cán foijjonto farar manúic de asé, tuáñra nela gola bon, en hoiyóre de asé, ítara nela gola no goríbolla mana gorí diyé hoór. Yar baade héndilla maramari óibo de, yiánore de asé, agottí na, zibá Nakakar 8 nomboror gáñthir de asé, mani gáñthittún de asé 800 mitar foijjonto dure. E gáñthi íbattú 800 mitar foijjonto dure, sarí mikká endilla 800 kilomitar foijjonto, 800 mitar foijjonto dure, Pamujjong maze asé de fara, 30 cán fara, 30 cán fara maincóre de asé, ítara aza bon gorí diyé buli ere decóitta ókkole hoór en hoór. Yar baade aró nizottú lekédde héndilla de asé maramari ba lejong íba goríbo de hétolla, goríbo de híyan, héndilla maramari lejong íba goríbo de híyan, goto hailla Oktoboror 10 taríkor din. Nakaka 8 nomboror de asé gáñthir 2 nombor zimmadar zibá asé, Tekwamu zennúa asé, íbar nam óilde Kiyosuya. Kiyosuya hoódde íba ede asé sain goríyóre, ítara sain gorí, íba sain gorí, mane habos ókkol lekíyóre, farar auction room ókkol asé de, ítarar hañsé foóñsai diyé buli zana giyé en hoór. Mani, Nakaka 8 nomboror gáñthi zibá Tekwamu asé, íba 2 nomboror zimmadar asé, Kiyosuya hoódde íba ye sain goríyóre farar auction roomor hañsé e elan nama hín foóñsai diyé sain goríyóre en hoódde. Yar baade aró de asé eçe lekí de hondilla, hoiyé de hondilla, sain gorí tin habos ókkol foóñsai diyé, auction room ókkol, farar auction room ókkolor hañsé eçe lekí de, decóitta ókkol farar maze no zaiba, bañc, gas, endilla dargúa háitto, yar baade beng tuaito, mas tuaito, endilla hánar de asé, jinis pottor hín tuaito, ar goru, goru muc, sóol, hínore hána wagera no dito, dito no dibálla, dito zaito no nilibálla. Héndilla de asé, faárot adde zumor maze no zaibálla, ar de asé ziín guda wagera asé, híinor maze no zaibálla buliyóre, lungua lungua de asé mana gorí diyé buli zana giyé, en hoór. Yar baade aró hoóde hondilla, e Nakakar gáñthir de asé, dhake atrafor ekkán farar uggúa auction room ye hoóde hondilla, endilla hoóde maincóre aza añáráre bon gorí diyé, maincé háite loite, mane soilte filte de asé beci dukkót fori zaibói goi. Kiyólla buli hoilé hoóde añárar ziín hoóde de farar ziín manúic ókkol asé, e zibá gáñthi asé, yá Nakakar gáñthi, ítarar atara hom maze ziín ókkol fara, ziín fara asé, ítara hoóde hálot mura toçe toçe zaiyóre hoóde ítara mani rizuk ókkol tuwa de manúic, e bilot endilla de asé, zaiyóre de asé ítara duk danga goré de háde, duk danga gorí háde manúic. Te ítarare endilla de asé, aza bon gorí dile ítara de asé beca beci dukkót fori zaibói goi. Ar de asé yar age yó Manúic ín de asé dukkór maze, beci dukkór hálotor maze, yar age lóti nize ende, yar age lóti dukkót, yar aró bongori dile de asé manúic ín aró dukkót fori zaibói goi. En hoiyóre de asé uggwá farar ofisar umiye hoiye, en hoódde íbar nam no zano. Yar baade aró hoódde hondilla, Nakaka 8 nomboror gáñthir dhake bóle eçé hokkán farar nam loiye, Allicong, Taboucong, Kencong, Kalapiya, Leppainkain, Tabeidoung. Ei fara din nam loiye, fara ín uddúa loiyóre, 28wán fara bóle, mani asé bóle. 28wán fara ei gáñthir hín atrafor maze asé. Te decóitta ókkole en hoór, en hoódde zedún fara asé, 28wán fara, Nakakar gáñthi, nam loiye de fara hín loi uddúa, 28wán fara bóle, ei Nakaka 8 nombor gáñthi íbar dhake atrafor maze fara hín asé, en hoiyóre decóitta ókkole hoiye en hoódde. Yar baade aró nizottú hoódde hondilla Nakaka 8 nombor gáñthir torfóttu de asé, endilla gura gura hátiyar loiyóre de asé, zibá leizon gorér. Yar age de hoto honodin no goré, yar age. En hoiyóre decóitta ókkole hoór, en hoiyóre likí diba. Toi hakikot hotá óilde mor báiyain, Butidongor elakar zibá de asé, Nakaka 8 nomboror nizamor gáñthi asé. Íbar torfóttu de asé, ítara aijja e masor Oktoborot de asé, 11 tarikóttu cúru gorí, aijja tarikóttu cúru gorí, muúmikká 3 din ban. Ítara de asé gura gura hátiyar ókkol loi de asé, leizon ókkol goríbo. Toi gáñthi íbar de asé, atrafar maze zin fara ókkol asé, 30cán foijjonto fara. 28wán fara beci dhake bóle, nam loi de fara ína. Tóile ítarare aá zaa bon gorí di félaiye. Tóile manúic ín yar age lóti ende dukkót, tóile yá aá zaa aró neilde goitte no dile de asé ín aró dukkót fori zaibói goi. Te manúic ín bekkún de asé faárot, zumot, gudat, eçe dargua dare hári bari ere háde, bac hári háde, duk gorí háde manúic. Tóile nize yar age lóti dukkót, ehón de tomar aá zaa bon gorí di félaiye, aró dukkót fori zaibói en hoiyóre decóitta ókkole yó hoiye, uggwá farar ofisar umiye hoiye en hoór. Te baki Rohingya ókkol zin táki giyé goi mor báiyain, yar age yó hoilam, ehón hoóidde, endilla hálot óile, militari endilla aá zaa bon gorí di félaile de asé, ehón manúic ín lori sori no faille, hái félaibo keéngorí? Bana hái félaibo de no, manúic uggwá to cúk cúk asé. Tóile ítara manúic neili guli no faille, dabai wagaira, ítarar fuain suainor iskul madrasa ín de asé, hána fina, ítarar dabai ocúd, ín keéngorí ítara far? Ín beci hoile beci dukkór hálot maze ítara, ítara hoóidde hámica mor báiyain, añára baáre zara así. Endilla bútore asé de, gorónor bútore din duk far maa boin baf báiyain ókkol. Ítaralla bóli komse kom dua bóli goijjum Allar hañse, zen Allah ítarare bala musibot, bala, ítarar muckilore asan gorí de, bala musibot basai rakí ítarare. Endilla dua goijjum. Wa jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.